kodwa kwabe kuthiwa hayi akuyolizwi kathi akuyothixo umzalwane utata okuthiwa uYosefu okay ona wayethinjwe yiphutha right kwathethwa ngaye kuthiwa ke uye lo ayothixo kwathi kwabe kuvakala apha endlini ingathi le ndlu ngathi ilizwi nayithetha ingathi uthixo xa ndithi uthi yena hayi uvela phi na ndathi ke mna ndivele emhlabeni kwathiwa uza nani ndathi ke mna hayi ndiza nje uthi hayi yenziwa loo nto ukuza kule ndlu uza nje ungathi wena ukholwe ngexesha elihle kangaka ubhalelwe ngathi thina sakholwa kungekho bhayibhili sakholwa kungekho Yesu sakholwa kungekho baprofiti sakholwa kungekho bafundisi uzothi wena uza nje thina kukhona imihlabe yasindiswa ngenxa yethu ungasoza nje wena hayi ungadlali wathi netho njalo ndahalela ukujika engakatshongo uba ndijike endixelela nje ndiyala ndaqonda uba yo inkosi yami kuba ndike ndijike nje ndike ndiyoshumayeza umuntu noba mnye ndimxhozele uba abe lilungisa kutsho uba ezulwini ngokulahlekela umvuzo wakho nangako wenze nje abe munye qha yo ndabe sendijika ke la ndabe sendihalela ukujika engakandikhombisanga ezinye indawo kwacaca uba ubaba ukuthiwa bendilungile ngahle bendiza ndikhonjiswe ezinye indawo hayi ke ndabuyiswa ke ndaziswa ke sidumbini sami emhlabeni ndabe ndiyavuka ke yo lilapho ke ibali lapho babukele emakhaya qinisekile bendithe kuni ze ningaphuthelwa baninzi ke abantu endibaxeleleyo uba zabangaphoswa le program namhlanje qinisekile nivile and loo nto uyivileyo yile kuyiyo ke sisezawuqhuba and sizawuqhuba nje nakule veki bendiyichazile sizawuphinde sibuye sibe lapha notata uZulu and sizawuba naye nje apha yona chance uzawufumana ke ngoku yona ufone itsho into oyitshoyo into nayo ifuna ke ngoku sibuye kancinci esathi utata ibali lakhe lihamba ngolo hlobo esema kule ndawo amakuyo khe siye kumama sicela uqonda uba ngeli xesha kusenzeka yonke le nto engekho phaya uphiwe na mama wenzani eli xesha efika utata ngolilanga afika ngalo nge-23 November uvele eRhawutini ndamhlambisa ndagqiba wathi akanamdla ukudla namhlanje ndamlungisele nje amanzi wahlamba wagqiba ndabe sengamlungisela ebhedini walala ngeliphumlayo hayi ke waphumla walala susela kulo aware bekade fika ngayo ngapha ngasekhishini sinegugu kuza nabantwana babotata omdala nabontwana babotata omncane nabomomkhulu kuziwa emphakweni okay kufike utata efika nje iChristmas ke kuza neChristmas kukhona nepresents aziphethe imnandi lento uphumlile yena ndiyamlungisela lapho ba ke apha evuka khona kube sendigqibile sendimnesa ke ngoku saqhubeka ke phaya ekhishini kumnandi kunjalo la asazi phaya endlini bakwenzeka ntoni cha sazi nje baye nophumlile eneneni ke nyani ke uthe enxa ibonakala ubona kuba hey ukhathele gqithi udiniwe hayi ke yaphela iawari yokuqala yaphela iawari yesibini kuthenge izithiwa zabo past 6 hayi that time makendo qoba uba usalele na ngempela hayi ngasingafika erumini ngafika echina usalele futhi nje yabona liba hey ududekile ulele impela hayi ndathi ake ningamphazamisi phakhe ngasekhishini ke sezilunge zonke izinto ezi-ready for uba xa ivuka ndalinda la wabetha u-6 yabetha i6:30 yo ndathi angeke kulate ngoku akavuke sebede bahamba nabotata omdala bebethi bazombona umfo wabo ke
nabo tata omncane sebehambile. Hayi yathi maye makavuke ngonto yomvuza. Nyani sike ndifike erumini. Ndifike salele kwangolo hlobo ekadelele ngalo. Ndifike ndimshukumisa hawo Zulu kusawukuphumla konke nalo kona. Xa ngithi angithi ndivula ingubo. Ndifike nje elele nje thathekile. Xa ndimshukumisa asikavela shukume wonke. Inhloko iwele kwela cala ngiphinde ndimbuyise. Iphinde nayo still inhloko yenzewe. The same hayi ke. Ndethuka ngithi hayi. Nxa ndimamela kube khona nje into ethi hayibo xa olhlobo iminisha enye into le kuba hayi akasaphili lo muntu. Ndithatha ingubo ndiyiphosele ndimamele ndive hayibo nenhliziyo ayibethi kodwa iyatshisa. Ndive nemithambo okwecimele ndiyibuyisa inhloko xa ndiyibuyisa xa ndimyeka ushukuma nje wonke. Nkosi yami ndethuke ndiphinde ndibuyisele ingubo ndiye ngasekhishini ndithi ndibize uMadlamini umnina wakazi wami. Okay. Ndibize notata omncane ukhona. Xa ndifika phaa utata omncane hayibo tata omncane cebani ke nifike kwela cala. Yintoni ngoba sivela kwakhona sikudlile umphako senele. Hayi ngifuna sike sobonisana ngoZulu khona into engibhidisayo phaa. Hayi ke basike banthathe nje ngenqala ndisho ndiphuma. Hayi babona bayi lento iserious baphume bandilandele kwakufishane. Singene sigalethelana ekamereni. Abantwana ke ngathi mabashiyeke nje phaa ngasekhishini ngabikho into bazasiphazamisa ngayo. Esithubeni soba ngikhale ndethuka ngithe uba ngeke ndakhala kuzavela ukuthi wayi abantu belali. Abangakholwayo nje nefamily idiniphazamise ukuba singezi ngecebo lokuqala nje lokuba njengoba thina sikholwa. Hayi ke xa befika utata omncane ndimvuleka ingubo ndiyigabanqa nje so othi utata omncane kutheni ngithi jonga umfweni xa ifika mfowethu kutheni tu athi yamshukumisa naye asika inhloko iwele kwelinye icala. Athi kusike wathini sisa thethele phasi kusike wathini ndithi nje kusike kwanje uye wathi udiniwe wabeke nje ke njengoba umbona ke seswelekile. Hayibo athula utata omncane sisabhideke njalo asikabuye nesivalo athi sithandaze simcela uThixo ukuthi hayibo mayingenzeki into enje. Enhlizweni yami ngizinika ukuthi kanene ususela ngalo mzuzu ngibuhlolokazi. Angifuni futhi noba apha engqondweni yami lonto iphila uba ngiyumhlolokazi. Esithubeni soko inhliziyo yami ngicela uba uThixo fama makenze umangaliso amvuse uZulu akanawufa ngolhlobo ngohlobo lokufa kwabantu abangakholwayo. Uyakholwa kaloku uZulu and nathi siyakholwa. Hayi ke sathandaza latshona ilanga savuka sahlala sajongo siqala uba sizawuthini sibhidekile. Eve umkhulu uba siyathandaza apha wacingela uba ke sevukile umfowabo. Xa ifika wafika sibhidene nento kutheni wabona nje kunqunguphalekile kutheni ethi uzobona umfowabo. Hawu isalele le ndoda eyisalele. Kutheni xa eya kuyafika uyambona buswelekile. Hayibo ninezibindi kutheni ninezibindi olohlobo wanika hlala nomuntu olhlobo. Hayi fama makathathe ke ngoku aswe emotionally. Ndathi kumkhulu makakeme kancinci naye umnina wathi hayi khawume kancinci umkhulu ayikabe emotional xa isanje. Uyatshisa. Saqhubeka ke nokuthandaza. Omnye nomnye azi ukuba ngoku ufama makabe lisotsha ngoku kuyathandazwa ngoku. Singakholelwa uba uZulu angafa ngoba siyambona ukufa kwakhe uthathiwe
kuba ivamisile lanto pha ilalini uba yenze kumuntu avela asweleke nje athi shwaka ade aswe emotional echisa kude kuthiwe nangu ubuyisiwe usachisa njengoko ebehanjisiwe. Hayi Nkosi yami ke saqhubeka silindile noba silinde ngethemba ukuthi uzovuka. Kwasanga kusa esachisa ngolwahlo bebekade echisa ngalo. Apha ekhaya ke abantwana bazuba kwakuba kuhlangene otata benobotata omncane kuze ke kukhona inkonzo ethile ye-fasting. Xa benenkonzo ye-fasting kuke kuthandazwe bahlangane ngolhlobo beve nje sithandaza sicula sithandaza cha kule game bathi babona uba akufuneki kwamntwana nathi sathi kungabikho umntwana ozosiphazamisa. Hayi ke empeleni ke Nkosi yami yaqhubeka usuku lwesibini. Andazanga uba abantu beve ngabani kusolo beqoba ngamathuba kodwa baxakwa ukuza ngoba isililo zange sibe khona. Ayizange ifike futhi nengqondo ethi hayi makake athathwe asiwe ekhanqele njengoba izidumbu zezithathe zisiwe ekhanqele enoxa zingade zivuke. Okanye uyobizwa umthandazelo othile okanye kuyobizwa enyanga ethile kuba thina siyakholwa sikholelwa kuThixo uba uThixo uzawenza umangaliso kuba sasicelile uba uThixo angakalinga vume sife nje ngokungaqondakaliyo. Saqonda uZulu ufe ngokungaqondakaliyo uthwetshulwe lilonke. Hayi Nkosi yami ngolusuku lwesibini sathandaza solo siba namathu kwakhona nje uyavele nje kwazehlela nje inkonzo nje yokuba sithandaze kwangabikho umuntu onomdla wokudla kwangabikho umuntu onomdla wantoni na sasolo sibheke apha kwesisidumbu. Kubusuku balolo suku lesibini xa ndiya ngaserumini ndifike ushintshile usiqu sakhe sisikhulu apha ebhedini ndisaqobe nje lento emnyango. Hey ndirhoqa umva kube khona ukwesaba. Ngiye kobhuti ngithi hey utshintshile umuntu phaya erumini akhe nike nojongane bebesatsibe nje ezindlini zabo. Hayi baphinde babuya xa befika elixesha sifika utshintshile futhi sebuyele ebaleni lakhe ebuyele kumzimba wakhe ukusuka apho ngoku uvele wamhlophe njengoba ibala lakhe lensundu. Hey hayi Nkosi yami kwangabikho nto ekhuthaza uba makathathwe aswe emoshwali ngoba sithetha ntonye siyintwenye umninawa nenkosikazi yakhe nam saqonda uba Nkosi yami ndiyavuya nxa omkhulu bengezi kuba noko ukholo lwabo luzawuthanda ukusiphazamisa ngoba bona bafuna into ezikhawulezayo. Ke njengoba ke uZulu eswelekile uba makasiwe emoshali kuzobhekwana nokufa kwakhe. Ethubeni kwasa ngosuku lesithathu. Hey sinamaxesha sicule simcenga uThixo uThixo sibuye sicule ngezango zaphezulu simcenga uThixo simcenga uJehova simkhumbuza nangezithembiso ayisithembise ngazo simkhumbuza ukuthi Nkosi yami Thixo wake wavusa uLazaro esentsukune efile simcenga nangoku ngawenza umangaliso liske libuye ithemba uThixo ngeke angawenza umangaliso. Sathandaza sagcwala indlu lapho ngosuku lwesithathu walo nalowo gidebheka kwelakhe ichala ngezango ezingcwele simcenga uThixo. Sithe ngiguqe endaweni ethile ngeva ngosuku lwesithathu kukho umoya ovakalayo phendlini kwanga apha enhlizweni nami ingathi kuvuliwe eminyango. Dawuva lo moya sithandaza sinzulile simcenga uThixo kwakhona ukuzifuna enhlizweni nami ukuthi Nkosi yami ngaba andonanga okanye andimonanga umninawo okanye andimonanga uMandlamini okanye Nkosi yami uZulu efika nje hayi andizange ngimkhubekise nje sazifuna ngathi hayi masike sihlambululelane